Evet kıymetli taş severler. Yine çok güzel bir bölgedeyim. İlk defa böyle bakir bir yere geldik. Aha, hemen kardeşimiz gösterdi. Bakın şurada çok güzel bir diş kuvars. Bakın. Ama biraz kalite değeri düşük onun için. Hakkari halt etmiş bak. Hakkari kuvars diyorlar. Asıl kuvars burada bakın. Şurayı görüyor musun? Yani aynı bak. Hep diş yapmış burası. Aynı şekilde bakın şuraya da çok güzel bir diş yapmış. Şurada. Şu bölgede. Yani gerçekten güzel bir parça. Arkası da Duruzeli. Değerlendirebileceğimiz koleksiyonluk. Enerjisi yüksek. Güzel bir parça.